31. Küsija on siis Kapoti Kalev. Kui pikk sa oled? Ma olen 1,75 meetrit pikk. Kui palju sa kaalud? Ma kaalun 47–50 kilo. Kuidas muutaksid maailma paremaks, kui sul oleks võimalus seda teha? Esimesel läks see, et ma vahetasin välja meie riigikogu sõbralikema ja inimestest hoolivamate inimeste vastu. Teiseks, ma annasin sisse siukse seaduse, et poed võivad anda otse inimestel tasuta toitu, mis neil üle jääb, et see raisku ei läheks ega seda ära visataks, sest toit pole raiskamiseks, vaid söömiseks. Ja kui jääb poes üle, anname tasuta inimestele, kes seda vajavad. Raskustes peredele, kelle toimetulek on väga väike ja kellel on raskusi oma eluga. Kolmandaks, igas poes oleks üks sööginurk või toiduvalmis, kööginurk, kus poe külas saab öelda näiteks, et kui poes ei ülendaks mingi liha, mingite saatekraami, niimoodi nagu, ja siis otse poes küsetatakse sellest lihast uus toit, kuhu teeks kõrval salat ja poe kendid saaksid osta seal otse poes enda süüa. Väga odava hinnaga, väga soodine, 50 senti on üks praadima nagu. Sest allinatud toodetest või aegnud toodetest teha uus toit peab olema soodne. Nii. Ja siis kindlasti, mis ma veel teeksin. Kõik koolikiusajad ma saadaksin vangi. Iga koolikiusa kõige on üks nädal vangis, kui ei õpi sõna kuulema, läheb 8 nädalaks vangi, kui ei õpi sõna kuulema, läheb 3 nädalaks vangi. Iga koolis kuulmise, uuesti kuulmise eest läheb ta nädalaks vangi. Ja nii kaua, ta kiusub nii kaua, ta vangis istub. Sest ma ei poolda kuritegevust, ma ei poolda ebavisekust, ma ei poolda halb kurjust. Ma ei poolda mitte midagi sellist, mis ei ole aksepteeritav, vaid headus, sõbralikus, truudus, hoolivus, viisakus, hea tegevus. Kõik, mis on hea, mis on aksepteeritav, seda ma pooldan. Mitte aksepteeritavad asju mitte. Ja veel palju muid asju võinest, veel väga palju muid asju, mis ma siin maailmas muudaksin. Kõik välisema riigid vaatasin ka siia ilus jalule, et kus on mürgine vesi, alustaksime vee puhastamist, kus on mürgine maha, pinnustaksime maha puhastamist, kus jälle juua, kus selle süüa, võiksime süüa, õpetasime inimesi, kuidas maad harita, kuidas ise asju kasvatada, kui see elamiskoht on elamiskõlmatu, võiksime uuele kohale, selles kohast teksime mingi mis iganes koha, mis ei vaja elamiskõlmiku pinda ja nii edasi. Kas oled gümnaasiumi õpetanud? Jah, ma olen gümnaasiumi õpetanud. Mitu eurot sul praegu on? Mul pole mitte ühtegi eurot. Nullis olen. Mis asi on jalgpall? Jalgpall on pall, millega mängitas jalgpalli, mis on tavane pall. Jalgpall on üks mäng. Kas sa trenni oled kunagi teinud? Jah, nii palju kui sai koolis käis tehtud, nii palju ma olen trenni teinud, mitte rohkem. Mis on kõige parem asi, mida oled eales söönud? Kõige parem asi. Lasu ma nüüd mõtlen. Kõige parem asi on olnud. Meelde tuli. Mis see nimi oligi? Astelpaju smoothie, mida saab osta Tallinnas siis mis siin oligi?
No Tallinnast saab osta, aga ma ei mäleta, mis selle kohvku nimi nüüd oligi. Ja muidugi siis ka... Ah, jah, Tallinnas Lidos. Tallinnas Lidos saab osta siis seda... Astepalju smoothie, mis on võrratu, toitev ja väga vitamiini rohke, tervislik. Ja muidugi siis veel mis seal veel oli mingi, noh, spinatiga, jah. Lillkapsas spinatiga on kuidagi hea, seda palju mõtlega süüa ei saa, kui sellega tõttu on see hea. Mis on kõige halvem olnud? Soolane kaerajälbe puder sibula ja vorsti tükkidega. Kui ma seda ära sõin hakkasin, ma peaaegu oksele. Mis muusikat kuulad? Ma kuulan kõiksugu muusikat, mis ei ole rock või mis ei ole ebameeldiv. Räppi ma ka ei kuule, mulle räppi meeldib väga. Rahulik, normaalne, mõnus muusika või rütmiks muusika, mis on normaalne ja mitte rop. Mis arvad pahatahtlikest inimestest? Ma arvan, et midagi. Ma arvan, et on rumalad, hoolimatud ja ma ei poolta pahatahtlik inimesi. Nad peasid ausama sellest, et korralik viisakas ja tubli olles on neil palju rohkem lootust paremaks eluks kui pahatahtlik elades. Kas arvad, et vägistamine on õige? Kindlasti mitte. Mitte kellegi läbi tõmmamine temale vastumeelselt ebanormaalsel viisil ei ole kunagi aksepteeritav. Et kunagi tohi teha kellegile mitte midagi vastumeelselt, kui tema seda ei soovi, tema ei saa nõustunud. See on väga väga halb, väga kurjategijalik ja mitte pooldatav ega aksepteeritav. Kas usud oma tulevikku? Jah, ma usun oma tulevikku. Ma usun, et mul tuleb hea tulevik. Ei niimoodi. Aga hea küll, see selleks. Noh, meil said nüüd kõikele küsimustele vastatud ja see video tuli küllaltki pikk välja nagu, et jah, aga aitäh sellegi postitas ja videot vaatasid. Mina olin siis Kunnalju. Nüüd on siis minu annetus link, kus te saate võibolla kaudu annetada, on siin descriptionis olemas ja kindlasti minge vaadake minu kanali sotsiaalmeedia nurka, mis asub siin kuskil. Ja et kui te näete, et ma olen annetust väärt või et soovitan mulle natuke annetada üksiku palju, siis läbi PayPal saate mulle annetada. Tänan kõik annetajaid, mul on hea meel, kui te näete, et ma olen annetuse väärt. Ja et siis noh, pange like ja comment minu videodele kindlasti. Tellige mu kanal, kui sa seda veel teinud ei ole ja jagame kanali informatsiooniga maast õppele, tuttavatele paljudele teistele. Ja minu kanali ilmuks ei rohkem uudis vaatama, mis mu kanali toimu. Ja eks jäämine kord jälle seniks, aga aitäh, et minu videot vaatasite ja nägemiseni. Minu on siis Kunnalju ja senile siis tänane Q&A küsimuste vastuste video. Nägemist ja kõike head.